Okay. ʻO kēia ka manawa e, e hoʻohui ai i ka sodium hydroxide me ka ʻaila. Um, mau nō ka wela, akā ʻaʻole wela loa, a no laila i koʻu manaʻo, uh, hiki nō ke hoʻohui. A no laila, um, makemake ʻoe e kāwili i kēlā mea, a ke ʻike nei ʻoe a ke, ke hele nei a keʻokeʻo i kēia manawa. Yeah. So, ʻo ia nō ka hana, ka saponification. Hiki nō. Yeah. So, ʻano ikaika uh, kēlā Oi, okay. Um, mai poina makemake wau uh, e kau um, I ka 340 kalame o ka wai ma loko o kēia mea, no ka mea, ʻo ia nō ka aloe. A no laila, e kau ana wau i kēia pika ma luna me kēlā ʻole. Kala mai. A laila, e, e ninini ana wau i kēia uh, aloe i loko me ke ana ʻana i ka nui, oh, 300 kana, ah, it's too much. Okay, so 420, 340. So, It's too much. Okay. So, e, e, 320. Mm. Oop. 300. Yeah. Okay. No laila, e, e kau ana wau i kēia aloe uh, i loko nei. Yeah. Uh, ooh, that was pretty goopy, so uh, pono wau e kāwili me ka maikaʻi. Yeah. Uh, a laila pau ke ana ʻana i ka ke, ke kaumaha. A no laila, um, hoʻokahi mea i koe, uh, ʻo ia nō ka essential oil uh, no, no ka unauna No ke ʻala maikaʻi um, o ko kākou kopa. Ka ua poina wau. A no laila, ʻo, ʻo kaʻu mea punahele, ʻo ia ka lemongrass oil. Hiki nō. Uh, e, e kau ana wau uh, 20 kalame o kēlā. Nā. 40. 40 paha. No ka mea, he mea hoʻopālua 40 kūmāhā. Okay, so, um, manaʻo ʻoe, oh, ʻano nui kēlā? ʻAʻole. E pau ana kēlā Kēlā ʻala. No laila, ʻo ia ka mea e ʻaʻala ai ko kākou kopa. Hiki nō. Ke, ke, ke ʻike nei au, ke, ke hoʻomaka nei e hele a paʻakikī. A no laila, pono wau e hana me ka ʻāwīwī. Hiki nō. A no laila. E, e ninini ana wau i kēia kopa i loko o kēia mau mea. Hiki nō. A laila, um, e kau ana wau i ka ʻōmaʻomaʻo i loko o kekahi. E, e kau ana wau i ka poni i, i loko o kekahi. A laila e kāwili ana wau e hoʻohui ai kēlā mau mea ʻelua. A ʻo kekahi pilikia, um, ʻo ka ʻoloi, ʻano paʻakikī kekahi māhele o kēlā ʻoloi. So, um, ʻo kekahi mea i koe, ʻo ia ko kākou hoʻohana ʻana i ka hand mixer. Yeah, ka, ka mikini kāwili. Uh, ʻo, ʻo, ʻo ia paha ka mea e pau ai kēlā uh, ʻoloi. Um, akā, um, aia nō a hana pēlā, e hele ana a paʻakikī loa ke kopa me ka ʻāwīwī, a, a no laila, um, makemake paha e kali. Okay. Liʻiliʻi kēlā puna. So, e, e hoʻopiha ana wau i kēia mau mea ʻelua. E kali ana wau no ke keʻokeʻo. Okay. No laila, i kēia manawa, e kiʻi ana wau i ka mikini wili. A laila, e, e kāwili ana wau. And ʻaʻole makemake ka ea ma lalo nei. So makemake e hoʻokomo penei. Yeah. A laila kāwili. Yeah. Uh, manaʻolana wau, ua, ua loaʻa kēlā ʻaloi. A, you know, ʻaʻole wau e holoi ana i kēia mea, e, e hoʻokomo wale ana i loko nei. ʻAʻole nui loa ke, ka ʻōmaʻomaʻo. A no laila, hiki nō. You know? ʻO ke keʻokeʻo, oh, ʻaʻole paha makemake e hana pēlā. Okay. But, um, no ka manawa, e waiho ana i loko nei, hoʻohemo mai ka mikini nui, no ka mea kaumaha kēlā mea, Hiki nō ke hina. Okay. So, loaʻa iaʻu kēia mau waihoʻoluʻu ʻelua. Yeah. Uh, loaʻa iaʻu kēia um, ʻōmole i koe. Hiki nō. Uh, e hoʻokomo ana wau i kēia mau mea ʻelua ma loko o kahi mea like. Hmm? Hiki ʻoukou ke ʻike. Hoihoi, a? A no laila, e, oh, eia kekahi ʻano kopa aʻu i hana ai ma mua. Eia kekahi mea hou, kēia ka kopa kaloke. E, e kau ana wau i kēia kopa ma lalo. Yeah. And then, e ninini ana wau penei. ʻAʻole i lawa ke kopa, no laila, uh, pono wau e hana hou. Hiki nō. Yeah. Laila, e, e hoʻomau ana i kēlā hana. Kau i lalo. Hana hou. Yeah. A. E kau ana wau i kēia puna i loko me kēia. Yeah. Okay, ʻo ia ka mea mua. Ka he kopa nō i koe. ʻAʻole ma mākaukau ka waihoʻoluʻu. ʻAuē. Pono wau e hana me ka ʻāwīwī. Okay. No laila, aia ke keʻokeʻo i loko o kēia mea. Aia ka ʻōmaʻomaʻo. E kau ana wau i ke kopa i loko. Oh, ke hele nei a paʻakikī, boy. Okay. E, ʻōmaʻomaʻo paha. Yeah. Kāwili. Yeah. Aia ka ʻōmaʻomaʻo i loko. Yeah. Kēia mea e kāwili ana wau me ka mīkini. Okay. Laila, loko nei. Ke, ke hele nei a paʻakikī me ka ʻāwīwī. Yeah. So, ʻo ia kekahi mea e, e hopohopo ai. Hiki nō. ʻAkahi nō a hoʻohemo i ka maka aniani. Ok, a ke manawa ka ʻōmaʻomaʻo me ke keʻokeʻo. Hiki nō. Ma ka mea like. E, manaʻo wau, uh, e hana ana wau i ka hana like me ka mea mua. Um, ʻo koʻu manawa mua kēia o ka hana ʻana pēlā. A i koʻu manaʻo, ʻano maikaʻi. Koe aku ia. A no laila, a ʻoi. A pono wau e ʻano ninini me ka ʻāwīwī. Yeah. Hoʻāwo e holo i koʻu lima. Ka. Hoʻomau i nā waihoʻoluʻu ʻelua. Oh. Okay. Hoʻomau i ka ninini ʻana. A laila, kau papa moe, a hoʻomau i ka ninini ʻana. Laila. A laila, loaʻa iaʻu kēia ʻano kino ʻana i koe, no ka mea loaʻa nō ke kopa i koe. Yeah. No laila, um, ʻo ka pilikia o ka waihoʻoluʻu o kēia mau mea, ua ʻōʻā. Ua ʻōʻā nā waihoʻoluʻu like ʻole. A no laila, ʻano huikau nā waihoʻoluʻu o kēia kopa i koe. Akā, he mea hoihoi paha. Pehea? A, no laila, mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.